n lǧemɛa tamerbuḥt akk fell-awen, kunwi i yextaren ad teqqimem d wahil n ṛṛadyu n Tizi Uzzu si tura akka arma d 12, d tadwilt n tcerɛit i d ad-d-yettuɣalen ɣur-wen yal lǧemɛa, anda tzemrem ad d-tessiwlem ɣer sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Ccix Burbiya dagi di ttiɛad ad d-yerr akk ɣef yisteqsiyen-nwen. Ṣbaḥ lxir a ccix. Axir fell-awen, sslam ɛlikum. Ass n letnin di lehna, d lɛid tameqqrant, lɛid tameqqrant ad taf tewwura, yettili-d deg-s Ɛarafa, yettili-d deg-s l'uḍḥiya. Dɣa a ccix nebɣa ad nebdu, wa ad nẓer d acu i d azal i d as-yefka ddin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ncallah lǧumuɛa amek i d-tezwareḍ, a Nasima, tamerbuḥt, mubaraka, anda yenzel Rebbi subḥanahu ṛṛeḥma-ines, u ad istajab ddeɛwat-nneɣ, ddeɛwat lxir, ncallah, deg wass-agi, ass n lǧumuɛa. Neṣṣeḥ, ussan-agi i d-ileḥḥun, amek yeɛni i neẓra merra, d ussan yeɛni igerrzen, yeɛni i yelhan ar Rebbi subḥanahu, d ussan yeɛni icudden ar lɛid tameqqrant, umi neqqar nekni Ɛid al-Aḍḥa, xaṭer yiwen ad iḍeḥḥi, ad yefk yeɛni ayen iḥemmel i Rebbi subḥanahu d idrimen, iruḥ ad d-yaɣ ixef n lɛid, i wakken ad iḍeḥḥi s-yes. Yella daɣen umi neqqar nekni Yawm Ɛarafa. Yawm Ɛarafa d ass yeɛni anda inselmen ad d-nnejmaɛen merra deg udrar n ṛṛeḥma, adrar umi neqqar Ǧabal Ɛarafa, i wakken ad ssutren s Rebbi subḥanahu ad sen-isemmeḥ. Atan acu yellan, llan sin lumuṛ-agi. Lamer i d-yerna Rebbi subḥanahu i nekni, widak ur iruḥen ara ar lḥiǧ, Yawm Ɛarafa-agi ilaq ad t-uẓumen. Ad t-uẓumen d ass n lḥedd, uqbel, yettili uqbel taswiqt. Voilà, taswiqt n lɛid, ad t-uẓumen. Wagi d ass, yeɛni, ad nebdu s azal-ines, mbeɛd ad nuɣal ar lɛid. Ass n Ɛarafa, yeqqar-d Ṛṛasul di lḥadit-ines, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ucbiḥ, yeqqar-d: من صام يوم عرفة كفر الله له سنة قبل وسنة بعد. Yeɛni Rebbi ad s-isemmeḥ ddnub, yeɛni mačči timeqqranin, timecṭaḥ. Timecṭaḥ, yeɛni mačči win yenɣan wayeḍ, neɣ ur yeqɛad yaweḍ ar tberkanin, tixeṣṣarin timeqqranin. Ama timecṭaḥ irkelli, ddnub, ṣṣaɣair, sayyi'at, d awal n diri dinna, yerfa ɣef imawlan, yessexṣer akkagi deg ubrid, akka, d lumuṛ ukelli anda Rebbi subḥanahu ad isemmeḥ aseggas i iɛeddan, aseggas ad d-ileḥḥun. Wagi umi neqqar Yawm Ɛarafa. Yawm Ɛarafa d ass, yeɛni, yif Yawm Ɛacura. Amek i neẓra nekni, axaṭer d ass i yefka Rebbi i lumma tineslemt, yerna-yas azal. Yawm Ɛacura, ma nexdem une petite comparaison, yettsemmiḥ Rebbi aseggas iɛeddan. Wagi aseggas iɛeddan, aseggas ad d-iteddun. Ad d-iteddun. Ɣef annect-agi, Yawm Ɛarafa, i lḥuǧǧaǧ, wigad iḥuǧǧen, ur iǧuz ara ad t-uẓumen. Wagi meɛruf, axaṭer ad ruḥen ad bedden deg yiṭij, ɣef uzrar, yeɛni yesɛa leɛtab aṭas. Nutni d win d lɛibada-nsen. Ma nekni lɛibada-nneɣ d tuẓumin ma t-nuẓum. Wagi Yawm Ɛarafa. Ad nuɣal ar lɛid. Lɛid tameqqrant d lɛid i ifeḍḍel Rebbi subḥanahu ɣef ussan nniḍen. U yiwen ubrid yenna-yasen Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yenna-yasen deg wass n lɛid ulac lxedma ay yexdem lɛebd i iḥemmel Rebbi am win ay yezlun. Wagi i d lxedma akk i iḥemmel Rebbi deg wass n lɛid. ما من عمل أو ما عمل ابن آدم يوم النحر، يوم النحر d lɛid al-Aḍḥa، عملا أحب إلى الله من إراقة دم، am win ay yezlun. Yenna-yasen: وإنها لتأتي، yeɛni ad d-tas, yeɛni ixef-agi i tezliḍ, ama d axerfi, ama d azger, ama وإنها لتأتي يوم القيامة بقرونها وأظلافها وأشعارها. Ad d-tas amek akken i tt-id-ixleq Rebbi subḥanahu qbel ad tt-tezluḍ, yeɛni s ccer-ines, s icciwen-is. وإن الدم ليقع من الله عز وجل بمكان. Yeɛni idammen-nni déjà iqbel-iten Rebbi qbel ad awḍen ar lqaɛa. Yeɛni ukayen, ula, yeɛni ad d-nini, ṣṣuf-nni-ines, icciwen irkelli d lajer. Yeɛni l'uḍḥiya d lajer ameqqran ar Rebbi subḥanahu. Yettsemmiḥ aṭas n ddnub s lɛamal-agi. U Rebbi subḥanahu s-yennan i Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم di tṣurt tamecṭuḥt akk di Lqur'an, surat Lkawter: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. Ẓẓal i Rebbi subḥanahu, zlu ass n lɛid, ula ma yella tḥezneḍ, ula ma yella ayen iɛeddan, walakin ass n lɛid ilaq lɛebd ad iqerreb ɣer Rebbi subḥanahu s ccɛara-agi. S yixef-agi. S yixef-agi. U ass n lɛid tani, yiwen yelha ad iruḥ ad yeẓẓel ṣalat lɛid, ṣalat lɛid s lxuṣuṣ, ama d argaz, ama d tameṭṭut, win yeɛni ur yesɛan ara acu t-yeṭṭfen deg uxxam, yelha ad isuffeɣ tawacult-ines, ad iruḥ ar lɛid, ad yels yeɛni llebsa yelhan, wigad-agi yeɛni akk d leɛmal i yelhan, u ṣṣaḥaba aṭas iberdan i seqsayen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, akkagi nnan-as ma acu-t yeɛni lɛid-agi, yeqqar-asen akka, yeqqar-asen: هي سنة أبيكم إبراهيم. D ssunna n Sidna Ibrahim Lxalil, asmi i s-d-ifka Ṛebbi sebḥanu ixef si lǧennet, yezla-t i wudem n Ṛebbi, i wakken ur yezlu ara mmi-s Ismaɛil ɛalayhi ssalam. D wigad-agi akk yeɛni d ussan, yeɛni, ncallah ad d-yawin lxir i tmurt-nneɣ. Ncallah. Akka d ixef amecṭuḥ axerfi i zellun akkagi yimdanen deg wass n lɛid tameqqrant. Acu kan, llan a ccix widak izellun ixef meqqren, izgaren. Luḍḥiya n lɛid, tlata leṣnaf i yellan deg-s. Yella lmal amecṭuḥ. Lmal amecṭuḥ, ama d-tiniḍ, ama d axerfi, ama d aqelwac, ama lmal amecṭuḥ. Yella lmal alemmas. Lmal alemmas, am d-tiniḍ d azger, neɣ d aɛejmi, neɣ ula d tafunast, ur zellun ara, mais iǧuz i wakken ad tezlu. Yella lmal ameqqran mliḥ, umi neqqar ileɣman. Zik yella akka ileɣman. Les trois, yeɛni, catégories-agi, neɣ leṣnaf-agi tlata. Tzemreḍ ad ten-tezluḍ deg wass n lɛid. Deg wass n lɛid. Ma yella ḥaǧa ddaw n wannect-a, umi neqqar nekkni, ama d ayaziḍ, ama wigad-agi ur ttawḍen ara deg wass n lɛid. Deg wass n lɛid, ilaq ad tezluḍ ayen, yeɛni, yeswan, yeɣlayen cwiya i Ṛebbi sebḥan. Lmal ameẓyan i d-nenna, d ixerfiyen neɣ d iḥuliyen, ccix, aṭas i yesteqsayen ma yella zemren akka, ma llan sin watmaten, tlata watmaten, sɛan akk ixxamen-nsen, zemren ad cerken deg uxerfi-nni neɣ ala? Ilaq i yal yiwen ad yezlu axerfi i twacult-is. Telha usteqsi-agi a Nasima. Tamezwarut, ma yella d lmal amecṭuḥ. Deg wig ara cerken neɣ di lmal, Lmal amecṭuḥ, ma d-nini axerfi, neɣ aqelwac, neɣ lmal amecṭuḥ, ilaq yiwen kan ad d-yawi nniya-ines. Ur zmiren ad cerken yis sin, tlata, rebɛa. D bab n uxxam ad yawi lajer-ines. Ula ma yella sɛan une caisse akka deg uxxam, maɛlic, cerken deg-s, lameɛna ma d-yas yiwen ad yezlu, ad yezlu ɣef yiman-is, u deg twacult-ines irkelli yellan deg uxxam, lajer ad t-yawi kan netta. Wiyaḍ nniḍen d aksum ay awin. Lmeɛna-ines, nebɣa ad d-nini ur nezmir ad ncarek deg uxerfi. Wagi ur iǧuz ara ad ncarek. Ma yella d lmal ameqqran, ama d-nini nekkni azger, wagi yezmer ad cerken deg-s sebɛa n twaculin, sebɛa, mačči kter. Sebɛa, mačči kter. Sebɛa twaculin. Yezmer moins. Ddaw, maɛlic, rebɛa, xemsa, tlata, lameɛna ad dépassin sebɛa, ala. Sebɛa i ilaqen ad cerken deg-s, u akk sɛan lajer. Lajer-nsen akk kifkif, am win yezlan axerfi, kifkif, lajer-nsen akk ad yettwafreq ɣef sebɛa, kul yiwen ad yawi lḥasana. Akka i yella, yerna yella daɣen, rubbama, ayen i d-testeqsayen aṭas, u ilaq ad tili luḍḥiya-agi ur tesɛi ara lɛuyub, ur tesɛi ara lɛib. Ur ilaq ara ad tili d taderɣalt, matalan, ur tettwali ara. Ur ilaq ara ad tili tesqujjur akkagi, yeɛni, aḍar meqqer ɣef wayeḍ. Ur ilaq ara ad tili, yeɛni, teḍɛef mliḥ, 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 mi qqaren alamma ulac walu deg iɣessan-is. Ha? Tagi ur iǧuz ara. Ur ilaq ara ad tili tesɛa lehlak, yeɛni, i d-ibanen akka ar ɣur-s. Yeɛni, wigad-agi irkelli d ccuruṭ, u yenna-ten-id Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lḥadit, yenna-d: أربعة أو أربع لا تجوز فيه الأضاحي. Rebɛa, yeɛni, leṣnaf: العوراء البين عورها. Tin, yeɛni, ur yettwalin ara, tderɣel. Ma yella truḥ yiwet tiṭ, atan ur iǧuz ara, ma snat, atan ur iǧuz ara plus. Ma yella tesɛa akka cwiya deg wallen-is, maɛlic. المريضة البين مرضها, yeɛni tin ihelken, iban-d lehlak-is. العرجاء, tagi d-nenna aqejjar meqqer ɣef wayeḍ, البين عرجها. والكسير التي لا تنقي, tagi d tin, yeɛni, ḍɛfen mliḥ, mliḥ, ur tesɛi ara, yeɛni, amek i qqaren akken, lmux deg iɣessan-is, adif-nni qqaren d adif, axaṭer ur teqwa ara, tigad-agi. Sani yellan, umi neqqar ilaq ad yaweḍ, yeɛni, ama d axerfi ilaq ad yaweḍ aseggas, ama azger ilaq ad yaweḍ, neɣ tafunast ilaq ad yaweḍ 3 iseggasen, yeɛni, yella ssin. Wigagi qqaren-asen, Leqbayel ssnen wannect-agi, qqaren-as atenni, atenni, yeɛni, ça veut dire deux. Atenni, neɣ deg yeqqar-as, lmuhim, rubbama d ayen iseqsin ɣef annect-agi, Nasima, ad nuɣal ɣer ɣur-s, ncallah. Tanemmirt tameqqrant, Ccix, lɛid tameqqrant akk, lɛid tamerbuḥt i widak akk i d aɣ-d-isellen. Ad nebdu, Smaɛil, ad d-neṭṭef isawalen i wass-agi ɣef 11:16 n ddqayeq, anda tzemrem ad d-tessiwlem ɣer sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, 26 12 90 41 neɣ 44. Ad d-neṭṭef asiwel amezwaru. Alu? Alu? Alu, ɛelxir a Ǧamila. Lxir fell-awen. Asteqsi-inem a Ǧamila. Ɛelxir a Ccix. Axir lɛafiya, iɛuzz Rebbi, axir. Bɣiɣ sin isteqsiyen. Anɛam, anɛam, amezwaru. Yiwen usteqsi, yeɛni, lḥaǧa ɣef ṣṣeḥ-nni ad tqelq-iyi, tqelqeɣ mliḥ. Acu kem-iqelqen? Yeɛni, qqaren-d wala iḥermen akka si lḥaǧa. Anɛam. Yeɛni, amek i ḥermeɣ lḥaǧa? Ad nhedder akka s tmeɣriwin, s lmakla-agi, s wayen. Mbeɛd nniɣ-as nekkini ḥermeɣ lefrik ma tṣebbuḥt, lefrik ḥermeɣ ma tṣebbuḥt. Nekkini tṣebbuḥt meɣra, ala tṣebbuḥ lefrik. Neɣ ama kra n wayen, wigi i d-yeqqaren ḥram, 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 ur ilaq ara. Oui, asteqsi wis sin a Ǧamila. Ǧamila? Nniɣ-as kan akka ḥermeɣ. Asteqsi wis sin, fehment asteqsi-m amezwaru. Asteqsi-m wis sin a Ǧamila. Alu? Asteqsi-m wis sin. Asteqsi wis sin, yelli, tettwaxḍeb. Tettwaxḍeb, ulac, yeɛni, ulac lfatiḥa, ulac leɛqed. Bṣeḥ akka teffeɣ seg leqbayel. Ma yella ḥram neɣ ala. Anɛam a Ǧamila. Tanemmirt tameqqrant, ruḥ di lehna. D-nernu Smaɛil ad neṭṭef asiwel wis sin. Wahiba, ṣbaḥ lxir. Lxir fell-awen. Lxir a Ccix. Lxir lɛafiya. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ ɣef win izellun. Sɛiɣ baba nekkini ur yettẓalla ara. Mi yettuẓam ur yettess ara ccṛab, mi Lqur'an yeɛni yessen, yessen amek ad iɣer ukli, mi taẓallit ur t-yewwi Ṛebbi d ubrid ad iẓẓal. Lɣaleb. Umbeɛd nesteqsa nnan-ak ur tḥul ara lǧiza zeɛma ad izlu netta. Nekkini, à ton avis, nekkini ur zmireɣ ara ad d-yas wayeḍ ad izlu gma n baba. Wagi d asteqsi, safi ma yella yeǧǧuz ad izlu. Normal, xas ur yettẓalla ara. Asteqsi wis sin, nnan-d 10 yyam-agi du lḥiǧǧa. Nnan-ak ilaq ara zeɛma ad tferqeḍ, ilaq ad tẓuẓumeḍ ɣef yiwen n ubrid. D ayagi a Ccix. Jazakum Allahu xayran, u kan-aneɣ Rebbi. Tanemmirt tameqqrant a Wahiba, ruḥ di lehna. Alu? Ṣbaḥ lxir a Fatiḥa. Zemreɣ ad hedreɣ i Ccix? Anɛam a Fatiḥa. Axir a Ccix. Axir lɛafiya, axir, am nsel, anɛam. Ǧumɛa mubaraka. Ncallah, amin ajmaɛin, ncallah. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ sin isteqsiyen, asteqsi amezwaru, ma tṛaǧaḍ taẓallit n ṣṣbeḥ, mbeɛd ad tṛaǧaḍ lweqt, est-ce que ad tesduḍ ula d lefjer, neɣ ad tṛaǧaḍ kan taẓallit n ṣṣbeḥ? Asteqsi wis sin a Ccix, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ ɣef yiwen zeɛma ma yemmut, qqaren-as belli ma yura d asma xedmen-as akk ayen ilaqen, asma ɣas llant akk, ilaq ad tuciḍ. Est-ce que yeǧǧuz neɣ xaṭi? D wiyaḍ, mi yemmut ad D widak-agi a Fatiḥa i d isteqsiyen-im? Mi tt-sersen akken akk, mbeɛd qqaren-as ilaq ad temsalameḍ yid-k, ilaq ad tuciḍ, xaṭer netta yura d ilaq ara. Tanemmirt, nefhem-d asteqsi-inem. Rebbi s lxir, ṣṣeḥḥa, amin ajmaɛin. Ad d-nernu asteqsi nniḍen a Smaɛil, sin akin ad d-nerr akk ɣef yisteqsiyen-agi. Ɛebḍella, ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen. Axir. Lɛafiya, axir. Axir fell-awen, sslam ɛlikum. Sslam, sslam. Anɛam. Waki, Ccix, Ccix, umɣar n baba uxxam. Aql-i tameṭṭut-iw yid-s. Nekk ad zluɣ neɣ ad zluɣ baba? Nefhem-d asteqsi. Wagi kan i d asteqsi-k a Ɛebdennur. Anɛam. Tesɛiḍ asteqsi wis sin? D ayagi, est-ce que ad zluɣ weḥd-i neɣ ad zluɣ baba? Ur sɛiɣ ara weltma, d ayagi. D'accord. Tanemmirt tameqqrant a Ɛebdennur, qqim-d yid-neɣ, Ccix Burbiya ad ak-d-yerr ɣef usteqsi-inek. Ɛebderreḥman si Wehran, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ nnur. Axir. Msel lxir a Ccix Burbiya. Msel lxir, axir lɛafiya, slama. Msel lxir a Ccix Burbiya, labas? Ad k-iɛuzz Rebbi, labas, lḥemdullah, kunwi labas? Saɛid Buyezrin, labas? Ça va, labas, lḥemdullah, ça va, atan di lḥeǧǧ. Ccix Racid bxir? Labas, atan lḥemdullah, atan dagi di temdint. Lḥemdullah. Wa Ccix Burbiya. Anɛam. Ussan-agi iɛeddan, ṭerḥeɣ fell-as ssual, nniɣ-ak a wdi tamart deg yemma teǧǧa-d, yeɛni, axxam. Ɛumer-nneɣ, gma yiwen gma, asmi tt-iwala tehlek, yewwi-tt ɣer notaire, texdem-as le désistement n yiwen n wexxam. Umbeɛd, amek yexdem, llan watmaten-iw xedmen-as les oppositions. Akka d-yuɣal f isem-is. Ad ar ɣur-i nekkini, puisque d ameqqran deg uxxam, yesteqsa-yi, yenna-k a wlidi, yenna-k nekkini ur znuzuɣ ara uxxam-agi, yenna-k ɛawen-iyi, kkes-iyi l'opposition, yenna-k ad kksen watmaten-ik les oppositions-agi, nekkes-iten. Amek yexdem, yezzenz-it, ur yefriḥ ula d watmaten-is, neɣ yessetma-s, yerna yessufeɣ weltma-s s daxel n wexxam, yeṭṭef-as llusi, yessufeɣ-itt. Yessufeɣ weltma-s s warraw-is. Yernu d amudiyen. Ruḥ awal ar Saɛid Buyezrin, yenna-k yemma-k texdem lɣalaṭa, lazem gma-k-agi yettẓalla, lazem ad iṣeḥḥeḥ. Alors, tura ur ẓriɣ ara amek ara nexdem ukud a Ccix Burbiya. Akka, Ɛebderreḥman, yefhem-d Ccix Burbiya asteqsi-inek akken iwata, qqim-d kan yid-neɣ ad d-tesleḍ i tririt. Allo? Fatiḥa, ṣbaḥ lxir. Anɛam, axir fell-awen. Axir. Zemreɣ ad steqsiɣ ccix-nni? Anɛam a Fatiḥa. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa, bɣiɣ ad steqsiɣ kan ɣef wuquf Ɛarafa. Tameṭṭut ma yella ur tezmir ara ad tuẓum ass-nni n Ɛarafa, xaṭer yella ɛuder ccreɛ akka, tella d lɛadda ccehriya. Acu i yezmer ad texdem ass-nni n Ɛarafa? Ma ur tezmir ara ad tuẓum, acu lḥaǧa i tezmer ad tɛewweḍ ass-nni n Ɛarafa? Asteqsi wis sin, bɣiɣ ad steqsiɣ kan ɣef ass-nni n tmezla. Yadra yeǧuz akka tameṭṭut ad teḥḍer lawan-nni n tmezla? Wacu n dduɛa i yezmer ad d-yini umdan lawan-nni, le moment-nni i f ara zlun akkenni aḥuli? Asteqsi aneggaru, ma ulac uɣilif. Anɛam. Axxam igi ulac argaz, ma yella tameṭṭut, argaz-is ur yettili ara dinna ass-nni di lɛid. Yadra yeǧuz ad yezlu, ad d-yawi argaz di la famille, iwakken ad as-yezlu axerfi-nni ass-nni lɛid, ma yella ulac argaz-nni deg uxxam. Maɛlic, weltma, ad d-rnuɣ asteqsi nniḍen? Naɛam, a weltma. Dima f tmezla-agi, yadra yeǧuz yiwen ad yezlu azekka-nni n lɛid, ma yella ur yewɛa ara, ur yufi ara amek ara yezlu ass-nni n lɛid, yadra yezmer ad yeǧǧ timezla-nni, ad yezlu azekka-nni n lɛid. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa, ṣaḥḥa lɛid-nwen, ad ken-iɛin Rebbi. Tanemmirt tameqqrant, truḥ di lehna. Ad d-nernu asteqsi wis sin. Karima, ṣbaḥ lxir. Allo, ṣbaḥ fell-awen. Axir. Ṣbaḥ lxir a Ccix Burbiya. Axir lɛafiya, kem-iɛuzz Rebbi, naɛam. Ṣaḥ lɛid-nwen ukan avant. Ɛid mubarak, ncallah. Leɛnaya-k. Anɛam a Karima, medden nsel. Leɛnaya-k, bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef tẓallit, akka ɣala. Ulac uɣilif, Karima tesɛa lweqt akka ad aɣ-d-terr, ad d-tessiwel i wakken ad d-tefk asteqsi-ines. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, syin akkin ad d-nerr akk ɣef yisteqsiyen-agi, Ccix Burbiya. Allo? Allo? Axir a Ɛmer? Axir ɛafiya, axir. Anɛam a gma-tneɣ, anɛam. Ad ken-id-cekreɣ tout d'abord ɣef nnuba-agi-nwen. Ad k-iɛuzz Rebbi. Nekkini ssawleɣ-d yakan ussan-agi iɛeddan. Sɛiɣ yelli tebra-d. Donc, tura i d-yenna a Ccix, nutni ttqelliben ad tt-rren. Ay d-tenniḍ amek i ilaq. Est-ce que zemreɣ ad sen-tt-rreɣ neɣ ma amek? Semmeḥ-iyi kan, tebra-d yiwen ubrid kan, neɣ acḥal iberdan i d-tebra, acḥal iberdan i s-yenna briɣ-am? Tlata iberdan, yenna-d briɣ-am, briɣ-am, safi, donc, Yebra-yas uqbel, yebra-yas uqbel tikkelt-agi, neɣ ur s-yebra ara? Mazal. Est-ce que c'est la première fois? Est-ce que c'est la première fois? Mazal. Non, ur tefhimeḍ ara. Est-ce que c'est la première fois i s-yebra neɣ ala? Ɛmer, Ɛmer, yelli-k-agi, i tikkelt tamezwarut akk ara d-tuɣal s axxam-ik, neɣ yakan yebra-yas-d tuɣal-d s axxam-ik, tagi d tikkelt tis snat ara d-tuɣal? Tikkelt tamezwarut, c'est la première fois i d-tebra. Akka, Ccix Burbiya yefhem-d asteqsi-inek, qqim-d Ɛmer yid-neɣ, ad ay-d-nerr ɣef usteqsi. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Ccix Burbiya, ad nebdu ad d-nerr akka ɣef yisteqsiyen, asteqsi n Ǧamila, asteqsi-ines amezwaru, tenna-yak d acu i d leḥkem n win ara iḥermen leḥwayeǧ, tenna-yak nettruḥu ɣer tmeɣriwin, nniɣ-as nekk asmi ara xedmeɣ tameɣra, ḥermeɣ, ur ssewwayeɣ ara lefrik. Syin akin tewweḍ-d tmeɣra, tesseww lefrik. Aḥerrem-agi tamezwarut, ur ilaq ara yiwen ad iḥerrem lumuṛ allati abaḥaha Allah. Lmeɛna-ines Rebbi abaḥa, Rebbi yerra ḥaǧa ḥlal. Keččini ad tettarraḍ ḥaǧa ḥram, ur ilaq ara. Tagi am temsalt-nni tettemcabi cwiya ar Bani Isṛayil, asmi ttḥeṛṛimen kra lumuṛ, Ṛebbi mbeɛd iḥeṛṛem-asen réellement lumuṛ-nni. Ini-asen, tḥewwisem ad tesɛum lḥaraǧ, yeɛni ad tesɛum, amek i qqaren tura, une gêne dans votre vie, yeɛni ad tettḥeṛṛimeḍ ayen yellan ḥlal. Ad tuɣaleḍ dans la gêne, yeɛni, donc, tamezwarut, ur ilaq ara yiwen ad yettḥeṛṛim ayen Ṛebbi aḥella. Yenna-d ḥlal, ilaq ad t-teǧǧeḍ akken ḥlal. Ara ḥermeɣ ad ččeɣ wagi, ḥermeɣ ur k-ttwaliɣ ara, ḥermeɣ, alors que Ṛebbi i yettḥeṛṛimen, mačči d keččini, wagi d tamezwarut. Tis snat, yiwen ma yexdem akka, lmeɛna-ines, atan tura ma yella yuɣal yeɣleḍ, fiɣer, xaṭer atan amzun iɛuhed Ṛebbi, xaṭer ḥerrem-agi, nniya-ines, amzun yeggul ur ixeddem ara lḥaǧa, yeɛni. Donc, yesɛa, amek i neqqar nekni, lḥint, leḥnet, yuɣal ar lamer-nni. Donc, tagi ass-nni tuẓamt lkiyam, ncallah, ad tuɣal ayen iḥella Ṛebbi sebḥanu, wagi d lɛahd, ad d-nini nniya-ines, d wagi d lmeɛna-ines. Teɣleḍ, donc, ilaq ad testeɣfer Ṛebbi sebḥanu, ad teǧǧ lamer-agi, ilaq ad tɛawed ad texdem-it. Tis snat, ad tuẓum lkiyam, u ncallah ad tuɣal lamer-agi normal. Ǧamila terna-d asteqsi wis sin ɣef yelli-s, tettwaxḍeb, d acu kan, ur teɛqib ara, ur teffer ara, tetteffeɣ akka akked uxḍib-is, ak teqqar ma d leḥram neɣ ala? Tura, ma yella netbeɛ, amek qqaren, tanaṣlit-nneɣ, nekkni ilaq ad tt-ixdem lfatiḥa d'abord bac ad yeteffeɣ akked-s, ad yeffeɣ yid-s, ilaq ad xedmen ɛla laqal lfatiḥa, neɣ ad xedmen l'acte civil-agi, l'acte civil-agi, i wakken yezmer ad yeḍru ayen ur yettraǧu ara yiwen. U lɛebd d lɛebd i yella, tanefsit n lɛebd tewɛer. Tura nekkni ur s-d-neqqar ara wagi d abrid ilaq ad t-tebɛeḍ. La, abrid ad t-tebɛeḍ, ad texdem, ad tɣawel, ad texdem yelli-s-agi lfatiḥa, ad ternu ad texdem l'acte civil, axaṭer d winna ay iḥerzen izerfan. L'acte civil ay iḥerzen izerfan n tmeṭṭut. C'est très important. Ma yella tura yiwen ubrid kan i teffeɣ akka di la ville, en plus tenna-yas-d ad nedda, akka tuɣen-d lḥaǧa, akka, ttaman medden irkulli, rubbama ḥetta la famille-nsen llan, wagi ulac walu fell-as. Ulac walu fell-as. Ama, yeɛni, tuɣal tetteffeɣ akka, u nettat ur texdim ara lfatiḥa, wagi ur yeǧuz ara, mazal mačči d tameṭṭut-is, u yezmer yiwen ad t-iɣur cciṭan, ṣaɛba. Axaṭer tura, di ddin, tameṭṭut ma tettwaxḍeb, iǧuz ad yehder akked urgaz, wagi atan amr waḍeḥ, xaṭer yesɛa nniya ad tt-yaɣ. Iǧuz ad d-yas ad tt-iwali, wagi yella, walakin ur iǧuz ara ad ilin weḥd-sen, wagi ur iǧuz ara, ar akk lɛulama. Madam tenna-d ad ffɣeɣ, ça veut dire atan amam lmala, tama imdanen, atan deg ubrid, wagi tura ma yella yiwen ubrid akka, à l'exception. Ula nekkni, ɛla kulli ḥal, di tneṣlit, di les traditions-nneɣ, ulac annect-a. Ur tetteffeɣ ara tmeṭṭut ma yella mazal ur texdim ara akked-s lɛeqd. Akka i d-yenna ccreɛ, akka i d-tenna tneṣlit. Ad nuɣal s asteqsi nniḍen, d Wahiba, tenna-yak, baba ur yettẓalla ara, ma ilaq, ma iǧuz, netta ara yezlun neɣ ala? Ur nettṭewwil ara deg-s, d ayen ibanen, ineslem ad yezlu, iǧuz. Ẓalla, ur ttuẓum ara, yak d ineslem, tenna-d baba d ineslem, ittess Lqur'an, d ineslem i yella. Wagi d tefriṭ, d yiwet n lmeɛṣiya, mačči win ixedmen lmeɛṣiya, donc ur izellu ara, abadan. Donc, ad izlu, l'uḍḥiya-ines ṣaḥiḥa wa ǧaiza. Wagi, yeɛni, d awal yakk-lli imusnawen akk imeqqranen akka i d-nnan. Tenna-yak 10 du lḥiǧa, llan widak i d ad-iqqaren, ur t-tgezzmeḍ ara. Ur t-tgezzmeḍ ara. La, la, ulac ayen i d-yennan akka. La l'aya wala lḥadit. Lḥadit yeqqar-d belli l'ayyam-agi, ussan-agi n 10 di lḥiǧa, s umezwaru arma wis 9, yelha yiwen ad yuẓam, ama yiwwas, ama yumayen, ma yella yuẓam ara akk ad yuẓam yawm Ɛarafa, amek i d-nenna. Donc, ulac walu ma yegzem yiwen yuẓam ayen i iweɛɛa, ayen i yezmer. Fatiḥa tefka-d daɣen asteqsi nniḍen ɣef tẓallit n ṣṣbeḥ. Tenna-yak ma yella ad teɣrem lfejr. Ṣṣbeḥ ad teqḍiḍ, ma d-tekkreḍ ɣef 9 neɣ 10, yeɛni ineqqer-d yiṭij, d lwajeb, d lferḍ, ama lfejr ad ternuḍ ad tt-id-teqḍiḍ akked-s, ad tt-id-tẓalleḍ. U yeẓẓal Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiwen ubrid, tabata di lḥadit, yekker-d akka, yenqer-d yiṭij, yeẓẓul lfejr, ssunna, yerna yeẓẓul lferḍ n ṣṣbeḥ. Donc, ad ten-neẓẓal nekkni uqbel ṭṭuhur akk ad ten-neẓẓal, ncallah. Tefka-d asteqsi nniḍen Fatiḥa ɣef lmeyyet, tenna-yak mi ara yurad, qqaren-ak ur ilaq ara ad t-tennaleḍ, ur ilaq ara ad tqerrbeḍ ar ɣur-s. Ulac ayen i d-yennan, yeɛni, ur ilaq ara, neɣ ḥram. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Sayyidna Abu Bakr Ṣeddiq, asmi yemmut, isuden-it ɣef uqerruy-is, rubbama d lɛurf akka, ma yella, mais bac ad d-tiniḍ ḥram, yeɛni, ulac, leɛmer ɣriɣ ḥaǧa d-yennan ḥram, ma yella yurad lmeyyet, ad t-tennaleḍ neɣ kada. Ur ɣriɣ ayen i d-yennan ḥram. U llan a ccix widak i yeqqaren ma yurad ur ilaq ara ad tesseɣliḍ imeṭṭawen-ik ɣef lmeyyet-nni. Ur ɣriɣ ara ayen i d-yeqqaren akka. Abadan. Yiwen yezmer ad yettru, ama uqbel, ama mbeɛd, ama ma, ad yettru. La, d mustaḥil ur ɣellin ara imeṭṭawen ɣef win yemmuten, ama uqbel, ama mbeɛd. Au contraire, balak matalan ma t-ssufɣen ay ttrun medden, matalan deg uẓekka i ttrun, ma tagi d lmuṣiba, ur tezmireḍ ad teṭṭfeḍ imeṭṭawen, u Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yasen, imeṭṭawen ulac win ad ten-yeṭṭfen di lmuṣiba, ṭṭfen kan, ur ttiẓẓifem ara, ur xeddmem ara, ur xeddmem ara ayen ur ilaqen ara, ama imeṭṭawen iǧuz. Ɛebdellah yenna-yak, nekkini ttɛiceɣ akked umɣar n baba, ma yella ilaq ad zluɣ weḥd-i, baba ad yezlu weḥd-s, neɣ xaṭi, ad nezlu lwaḥid? Tura dagi snat twaculin i yellan. Baba-s d tawacult, netta d tawacult. Dagi, yeɛni, di ccreɛ, i sin ad zlun. Kul yiwen ad yezlu ɣef yiman-is. Ur izellu ara netta ɣef mmi-s akked twacult-ines. Non. Tura ma yella d aksum ad sen-yefk, dagi ḥaǧa nniḍen. Dagi nenna-d zgelli-nni iǧuz ad tṣeddqeḍ s yis l'uḍḥiyya-agi, iǧuz ad tefkeḍ i win i k-ittilin, iǧuz ad tefkeḍ i mmi-k, iǧuz ad tefkeḍ i lfaqir. Ma d aksum, ad s-yefk i mmi-s, normal. Ma yella d lajer, ilaq mmi-s yesɛa tafamilt, yesɛa tawacult, ad izlu i netta, ma d baba-s ad izlu i la famille-ines i yellan deg uxxam. Ɛebderreḥman yesteqsa-yaɣ-d ɣef yemma-s, yenna-yak tella tettmettat, gma-s ifuṛes akka tagnit, yewwi-tt ar notaire, tura-yas-d axxam. Tamezwarut ad d-neckeṛ Ɛebderreḥman, yeɛni, n dagi n Tizi Wezzu, netta atan di Wehran i yettili, yeɛni, yesteqsa-d akk fell-aneɣ, ad iseqsi Rebbi fell-as lxir, akken i qqaren, ad t-iḥrez Rebbi, ncallah, ma d atmaten-is, ama twacult-ines, wa nsellem akk ɣef ṣṣḥab Wehran, madam, yeɛni, tessnen tadwilt-agi. Ama ayen i yexdem akka, atan ruḥen ar asatida nniḍen, u ccuyux, u ddakatira, nnan-asen tameṭṭut-agi ur iǧuz ara ayen i texdem, effectivement. Ur ilaq ara ad txedmeḍ meḥyaf. Nenna-d daymen, اعدلوا بين أولادكم، اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. Ur ilaq ara tayemmat neɣ baba-t ad d-yeǧǧ nneqma mbeɛd ma yemmet. Nneqma yettaǧǧa-tt-id yiwen ma yefreq gar dderya-ines. Wagi ad s-issers lḥaǧa, wagi ur s-issers ara, wagi ad t-iḥeṛṛem, wagi ad s-yefk, wagi ad t-yessufeɣ si lmirat, wa ur iǧuz ara lumuṛ-agi kulli, atan yenna-yas-d belli teɣleḍ, effectivement teɣleḍ, ukan ad tessers kullec, irkelli dderya-ines ɣef uxxam-agi, i wakken ad sɛun irkelli azref. Wagi akkagi. Madam tura gma-s-agi tana yeɣleḍ, iruḥ yezzenz ayen yellan, yeɛni n trika, u yekkes les oppositions, qeblen, d leɣlaḍ nniḍen, atan nnan-as-d ilaq ad iṣeḥḥeḥ lɣelṭa-ines, u di ccreɛ n Rebbi subḥanu, il y a plus que ça. Tayemmat neɣ ababat ma yefk i mmi-s, normalement mmi-s-nni ad s-yini, ilaq ad sen-tefkeḍ akk i watmaten-iw. Akka i ilaq ad yeɛdel, bac kan ad teqqim tagmat gar atmaten. Mačči d netta s-ninin kkes l'opposition-agi wakken ad ixdeɛ neɣ wakken, u surtout kra n yiwen yettẓalla, metdeyyen, twalaḍ a Nasima, en plus akka ixdem annect-a. Tagi, mmektaɣ-d tin akken i s-nnan i Ccix Muḥend U Lḥusin, ini-as, n win ur yettḥezziben ara, acu as-yexdem lḥizb. Tfehmeḍ-iyi-d? Yeɛni, win, acu as-yexdem taẓallit neɣ acu ma yella yessexṣer? Ur yettḥezzib ara. Ih, akka ad d-ihdu Rebbi lxelq-is, u nekkni Ɛebderreḥman ma yeḥwaǧ-aneɣ, en dehors n wannect-agi, ad d-isawel, xaṭer c'est une question n lmirat, c'est une question, yeɛni, teḥwaǧ aṭas n lweqt. Teḥwaǧ lweqt, ad tfehmeḍ, ad teqqimeḍ, ad twaliḍ ɣef ayɣer, ad tehḍeḍ akked wagi, il faut écouter tout le monde. I snat lǧihat. Akka. Ad nuɣal ar usteqsi n Fatiḥa, testeqsa-yaɣ-d ɣef wass n Ɛarafa, lwuquf di Ɛarafa, tenna-yak ma yili tameṭṭut s lɛadda n ccher, d acu i ilaq ad texdem imi ur tezmir ara ad tuẓam? Neṣṣeḥ tura, ṣṣawm, tuẓumin daymen ilaq ad yili yiwen izeddig, ama d tameṭṭut yebɣa ad d-nini, surtout i yesɛan lɛudr ccerɛi-agi n lɛada, ur yezmir ad yuẓam yiwen, ṣṣeḥ yettḥasaf akka, neṣṣeḥ il regrette iruḥ lyum-nni, lameɛna Rebbi sebḥanu netta i yettɛewwiḍen, xaṭer tesɛiḍ nniya. Yiwen yesɛan nniya déjà, lfat tesɛiḍ nniya, Rebbi ad k-iǧazi ɣef nniya. U yella lḥadit deg wannect-agi, mačči k-id-innan, yenna-d: من هم بالحسنة ولم يعملها فله حسنة. Win yesɛan nniya ad yexdem lḥasana ur tt-yexdim ara. Ɣef ur tt-yexdim ara, cerḥen-d imusnawen ma yella yella lɛudr i t-yeṭṭfen. Lɛudr dagi d lehlak. Lehlak, lmaraḍ neɣ lɛada d lɛudr ccerɛi anda Rebbi sebḥanu ad yefk lajer i winna, axaṭer mačči d lebɣi-s. Lukan d lebɣi-s ad t-yuẓam. Acu tezmer ad texdem? Ddeɛwa. Axaṭer dduɛa. D acu d dduɛa? Ad nuɣal ar dduɛa. Tamezwarut, asugel ad texdem d dduɛa. Dduɛa di Ɛarafa, d dduɛa anda Rebbi yestajib. Armi d-qqaren kra n ṣṣuḥaba, nella nekni, d ṣṣuḥaba, iselmed-aneɣ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad neǧǧ irkelli ddeɛwat-nneɣ n useggas i Ɛarafa. Ass n Ɛarafa ad d-nejmeɛ akk ddeɛwat-nni nebɣa ad nedɛu, ad tent-nedɛu deg wass n Ɛarafa. S lxuṣuṣ baɛd ṣalat lɛaṣr, gar taẓallit n lɛaṣr, surtout gar lɛaṣr akked lmeɣreb. Gar mi tẓul yiwen lɛaṣr arma d lmeɣreb ad ikter ddeɛwat. Yella yiwen min ssalaf ṣṣaleḥ, yella yeqqar-d, yella ɛmer dɛiɣ yiwet n ddeɛwa di Ɛarafa, iɛedda useggas fell-as ur tt-id-istajab ara Rebbi sebḥanu. Wali kan mliḥ. Yenna-d yella ɛmer dɛiɣ yiwet n ddeɛwa n lxir deg wass n Ɛarafa, mazal ur yekfi ara aseggas i d-iḍewwer, ur d-yusi ara ass n Ɛarafa nniḍen, walaɣ listijaba-ines. Rebbi yestajab-d. Ɣef annect-agi, ulac am annect-agi, yezmer yiwen tani, tenniḍ d acu ay yedɛu, ddeɛwat iban, ad yedɛu Rebbi ad s-iɣfer ddnub-ines, ad yedɛu Rebbi ad t-yerḥem, ad ihdu dderya-ines, ad yedɛu Rebbi ad d-yefk lehna di twacult, deg uxxam-is, di tmurt, c'est très important, lehna, ad yedɛu s wayen yelhan. S wayen yelhan. Ad yedɛu ddeɛwat irkelli, yeɛni, i yettwali, i s-d-yusan deg uqerruy-is, deg wul-is, i yebɣa ad t-idɛu, ad tent-idɛu deg wass n Ɛarafa. Yezmer tani ad iṣeddeq di Ɛarafa, ad iṣeddeq ṣṣadaqa, ad iṣeddeq, yezmer ad isel awal n Rebbi sebḥanu. Xas ur yeqqar ara, wagi yezmer ad isel, yezmer, yeɛni, ad idekker Rebbi sebḥanu, ddikr. Ddikr-agi ur yesɛi ara ccerṭ ad tili, yeɛni, mačči di lɛadda, iǧuz, ma, astaɣfirullah, subḥanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar, ayen i d-qqaren akk wigad i yellan di lḥeǧǧ, yezmer ad ten-id-yini yiwen, ma yili deg wass n Ɛarafa. Terna-d asteqsi nniḍen, Fatiḥa, tenna-yak ass-nni n tmezlit, ma yella ulac fell-as ad teḥḍer tmeṭṭut neɣ ala? Maɛlic, ulac fell-as, ulac acu akk i d-iqqaren belli d leḥram, neɣ ur ilaq ara tameṭṭut, neɣ aqcic amecṭuḥ, neɣ, non, ḥeḍren, maɛlic. Maɛlic. U terna-d asteqsi wis sin, tenna-yak, ass-nni n tmezlit, ma yili ulac bab n uxxam, ma yella, maɛlic, ad d-tawiḍ akka lǧar-ik, neɣ win i d ak-yettilin, ad ak-yezlu ixef n lɛid. Iǧuz ad twekkleḍ yiwen, qqaren-as lwakala, ad twekkleḍ yiwen, ad k-izlun, ad k-izlun ɣef uxxam-ik, ad s-tiniḍ wagi nniya-ines ɣef uxxam-agi, ad izlu d lwakala. Iǧuz lwakala fi l'uḍḥiya, iǧuz nnaḥr, yeɛni bilwakala, twekkleḍ yiwen, ula ma yella yiwen yella deg uxxam ur yessin ara ad izlu, aṭas i iḍerrun akka, ula ma yella ad d-tawiḍ yiwen i k-yettilin, de préférence, toujours, d-yawi yiwen win i s-yettilin, ad d-yawi s axxam, akka i yella nekkni tjaddit-nneɣ, ttawi-d yiwen ama d leɛmum, ama d yiwen uqbel lǧar, twaliḍ la famille-inek, ma yella d lǧar tani yelhan akka, i tessneḍ, yebɣa ad d-izlu, maɛlic, iǧuz. Ilaq ad twekkleḍ ass-nni, ad twekkleḍ. D acu ara d-yili? Ad d-yini, bismillah, Allahu akbar, hada li bayt fulan. Wagi i twacult-agi n flan. Akka, amek i yella Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam izellu sin ixerfiyen. Yusa-d di lḥadit, كان يضحي الرسول صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين. Sin n ikraren, sin iḥewliyen, amezwaru sin, هذا لأمة محمد. Izlu akk ɣef win ur yezlan ara. Wali kan i d-yettxemmim fell-aneɣ, i wakken ad nawi lajer alamma d yawm lqiyama. Kul ma yezlu yal aseggas, izlu yiwen i lumma tineslemt. Wis sin, sin, هذا لبيت محمد. Wagi i twacult n Muḥemmed. Muḥemmed, yeɛni iman-is, akked twacult-ines. Donc, win yezlun ad s-yini i uxxam flani. Akka yezlu, s nniya-agi. Qqaren-d, llan widak i d-iqqaren, azekka-yinna, win akken i twekkleḍ, ilaq ad ak-d-yerr lwakala-nni. La, tagi d lɛurf, tagi d lɛurf, ur yellan ara akka, l'uḍḥiya, u yiwen, yeɛni, di ccreɛ, ur ilaq ara ad iḍleb sis, ur yeṭṭalab ara. L'uḍḥiya-agi, ma yebɣa ad yefk, comme un cadeau, ad yefk i win yebɣa. Mačči win i yezlan, non. L'uḍḥiya, c'est l'exception. Ma d lḥaǧa nniḍen yebɣa, ass nniḍen yebɣa ad t-ikerrem neɣ acu, ilaq yiwen ad t-ixdem fi sabilillah, yeɛni. Tura yettiwɛir annect-agi, ɣef ayɣer, xaṭer surtout ma d azger neɣ acu yeḥwaǧ lxedma, yiwen akka d lḥaraǧ i yellan, maɛlic, yiwen ɣef leɛtab-ines ukelli ma yella txellṣeḍ. Wayen kan, yeɛni, di ccṛeɛ n Ṛebbi sebḥanu, ilaq daymen ad yili ccɣel twizan zik. D nniya i yellan deg wannect-agi, ad truḥ ad txedmeḍ ɣef wudem n Ṛebbi sebḥanu, ad tezluḍ, kečč tesɛiḍ lḥasana, netta yesɛa ḥasana n l'uḍḥiya. Tenna-yak Fatiḥa daɣen, ass-nni n tmezlit, ma yella lɛebd ur yessewṣel ara ad yezlu ass-nni, ma yella ulac fell-as ad yezlu azekka-inna neɣ ala? Yeǧuz. Acu yeǧuzen ara, ur yeǧuz ara uqbel taẓallit n lɛid. Dagi ur yeǧuz ara. Kan matalan ad d-iniɣ nekkini, par exemple, aql-aɣ deg wass n letnin, ad tezluḍ deg wass n lḥedd. Dagi ur yettaweḍ ara. Ama mbeɛd, qqaren-asen imusnawen ayyam n ttecriq. Ayyam n ttecriq d ussan i d-yettasen après lɛid, le premier, deuxième, troisième jour après. Qqaren-asen ttecriq, ad tezluḍ, ad tezluḍ, yeǧuz, le premier jour, deuxième, troisième jour, d ussan i d-yusan mbeɛd. Axaṭer medden, yeɛni, ssuffuɣen-d, ma d-icreq yiṭij, l'uḍḥiya-nsen, ttaǧǧan-tt akka deg yiṭij, et ainsi de suite, yeɛni, qqaren-asen l'ayyam-agi d ussan i d-yettasen après lɛid, yezmer yiwen yeǧuz ad yezlu ass-nni, yeǧuz ad yezlu azekka-yin, ass n azekka-yin, yeǧuz. Ad nuɣal ar s usteqsi n Ɛmer ɣef yelli-s, yenna-yak tebra-d yelli, yebra-yas wergaz-is s tlata n ṭṭelqat, briɣ-am, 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 tlata iberdan, d tikkelt tamezwarut akk ara s-yebru wergaz-agi ines, axxam-is akka tura bɣan ad t-rren, netta yeḥṣel ur yeẓri ara acu i ilaq ad yexdem. Tura ar kra imusnawen, madam yiwen ubrid kan i s-yebra, tlata tikwal ɣef tikkelt, ad t-neḥseb d yiwen ubrid. Akka i d-nnan aṭas, yeɛni, mačči aṭas, zeɛma ḥḍan الأئمة الأربعة xalfen annect-a, lameɛna nekkni nettawi s ṛṛay i wwin aṭas, yeɛni, n imusnawen ineggura i d-yusan après الأئمة الأربعة, belli tlata-agi n uberru i s-yebra, ad t-neḥseb d yiwen ubrid. Tameṭṭut-agi, donc, tebra-d, ad d-nini yiwen ubrid, ad teqqim akka deg yiwen ubrid-agi, ur tettfasi ara di tudert-nsen, ad qqim-asen-d sin iberdan, donc nnan-as-d ad tuɣal, yelha ad tt-yerr tameṭṭut-agi, ur netthuddu ara ixxamen. Ulac acu i ilaq ad xedmen. Ulac acu ad xedmen, ma yella, yella ccerṭ, ma yella seg wasmi s-yebra ar dagi, mazal ur wwiḍen ara tlata yegguren. Ma yella ɛeddan tlata yegguren, ad ɛawden lfatiḥa. Ad ɛawden lfatiḥa, dagi mu neqqar lɛidda. Leqqar ad tdipasi lɛidda. Ilaq ad tuɣal di lɛidda. Di lɛidda. Donc lɛidda tbeddu asmi s-yebra. Ad teḥseb. Seg wasmi s-yebra ar ass-a, mi d-testeqsa aseqsi-agi, ma yella ur wwiḍen ara tlata yegguren, ad tt-yerr bla lfatiḥa. Ma wwḍen tlata wagguren, ilaq ad ɛawden lfatiḥa. Wagi d ṛṛay i d-nnan kra imusnawen, nettawi s-yes nekkni i wakken ur netthuddu ara ixxamen. Ama kra imusnawen nniḍen qqaren-d ma yella yebra-yas tlata iberdan, xlaṣ yekfa, yeɛni lḥayat gar-asen, mi nekkni ur nettawi ara s ṛṛay-agi, i wakken ad nḥerz tiwaculin, i wakken ur netthuddu ara ixxamen. Ccix, ad nernu akka ad neṭṭef isawalen. Nadia, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir. Axir a Nadia, asteqsi-inem i Ccix Burbiya. Wala tesliḍ, tinna i d-nnan, ur d-yebɛu ddeɛwa n lxir, ara ur d-ilaq axemmem, ṣaḥ, la lmacakil deg uxxam-agi, ur d ara xedmeɣ. Anɛam a Nadia, tanemmirt. Ar deqqal akka yeqqim-d akked Smaɛil Kabli, ad am-t-id-yefk, tanemmirt. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Alu? Alu? Axir. Axir. Bɣiɣ ad seqsiɣ Ccix Burbiya. Naɛam. Ɛṭi-yi ulamma. Nniɣ-as bɣiɣ ad ṣeddqeɣ aḍḥiya i igujilen, yemkin ur zelluɣ ara, ma s-iɛedda-yi-d wannect-agi neɣ ala? Asteqsi win nniḍen. Dagi bɣiɣ ad seqsiɣ ɣef wannect-agi, bɣiɣ parce que mennaɣ-t ur zemreɣ ad xedmeɣ snat leḥwayeǧ, ṣafi bɣiɣ ad ṣeddqeɣ i igujilen. Dagi nefhem-d asteqsi-inem. Ɣef wid-agi bɣiɣ di ddunit-inu. Aha, nefhem-d asteqsi-inem. Ccix Burbiya ad am-t-id-yerr. Alu, ad neṭṭef asiwel nniḍen a Smaɛil. Alu. Alu, Karima. Alu. Axir fell-awen. Axir a Karima. Karima, toujours diɣen, leɛnaya-m ur ttɛeṭṭileɣ ara, parce que la yettruḥu le son. Anɛam a Karima. Ulac. Ulac uɣilif, Karima tezmer ad tessiwel ar s uṭṭun nniḍen n ṛṛadyu n Tizi Wezzu, imi nesɛa sin wuṭṭunen, ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Allô? Malika? Allô? Allô, oui. Xir a Malika? Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Xir, ccix Burbiya dagi. Ṣbaḥ lxir. Xir lɛafiya, xir, anɛam. Nekkini bɣiɣ ad ẓreɣ ma timezliwt-agi, wala ad qqaren tura axerfi. Yesɛa lkulestirul. Nniɣ-as ala tura ma nezla, nniɣ-as i urgaz-iw ad d-nawi ma yella, si c'est possible, aqelwac. Aha. Ihi, mbeɛd tura la d-iqqar, mačči amek, normalement, nekkni ur neẓra aqelwac-agi, normalement, d ikerraren i t-izellun akk lɣaci. I tura ur ẓriɣ ara amek, acu i yessefken. Qqim-d yid-neɣ a Malika, Ccix Burbiya ad am-d-yerr ɣef usteqsi-inem. Ad nsiwel nniḍen ɣef 12 ɣir 15 n ddqayeq, tadwilt n tcerɛit i mazal akka tetteddu yid-wen. Axir a Ǧamila. Ǧamila. Allô. Axir a Ǧamila. Lxir ɛlikum, a tama-nwen. Isteqsiyen-im i Ccix Burbiya. Ccix, ma ulac uɣilif, ad ẓreɣ acu lɛebd yesɛan ddin, ur t-yerra ara Remḍan-is, yebɣa ad yuẓam Ɛarafa, amek ara yexdem, akked d acu d ṣilat ṛṛaḥim, wid yettilin meḥsub-it directement, bɣiɣ ad ẓreɣ acu d ṣilat ṛṛaḥim. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Ad nernu ad neṭṭef asiwel nniḍen. Allô? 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 Ṣbaḥ lxir a Lehna. Ṣbaḥ lxir a yelli. Ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir a Lehna, ad ken-ihenna Rebbi, ihenni lmumnin. Amin ajmaɛin, amin. Ncallah. Ad bɣiɣ kan a yelli ad seqsiɣ ccix-nni. Naɛam, Ccix Burbiya. Ccix-nni. Naɛam. Anɛam, am nsel, anɛam. Ulac uɣilif s lemɣawla kan, imi aṭas ara yettraǧun. Axir lɛafiya, kem iɛuzz Rebbi. Yerbeḥ, yerbeḥ. Nniɣ-ak a ccix, leɛnaya-k, ɣef tṣurtin kan n tẓallit. Imi ara ttẓallaɣ, nekkni asmi neɣra tiṣurtin, qul aɛudu bi rebbi lfalaqi, qul aɛudu bi rebbi nnasi, akken ay ttzakalay. Mi tura, imi ara ttẓallaɣ, tikwal ttettuɣ, ma yella xas ad d-ffɣeɣ, meḥsub ad ɣreɣ qul aɛudu bi rebbi nnasi, ma ɣas imi ara ɣreɣ lḥemdu, ad rnuɣ taṣurt, neɣ qul aɛudu bi rebbi nnasi, ttmektayeɣ tikwal, ad rnuɣ, ur ẓriɣ ara ma ɣas ma ferqen akken i tẓilla, neɣ ad nerkez mliḥ ad ten-nesdaki. Hata. Akka, d aya, d aya, ad neɛzez Ṛebbi. Ruḥ di lehna. Nesɛa asiwel nniḍen, Smaɛil, ad t-id-nernu, syin akin Ccix Burbiya ad d-nerr akka ɣef yisteqsiyen. Allô? Allô. Ṣbaḥ lxir. Allô, ṣbaḥ lxir. Leɛnaya-m ur ttɛeṭṭileɣ ara. Ad steqsiɣ kan ccix-nni ɣef tẓallit. Ɛla xaṭer nekk, ma ttẓallaɣ akkenni, tikwal ihedder ciṭuḥ lmux-iw akkagi, ccɣel ṭṭfeɣ ciṭuḥ ɣef tẓallit, umbeɛd xedduɣ cciṭan en même temps. Akka. Bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que ulac deg-s. Ccɣel ma ttẓallaɣ xedduɣ akken en même temps cciṭan. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix-nni est-ce que ulac deg-s imi d-dexleɣ akkenni. Akken nefhem asteqsi-inem a weltma. Tanemmirt tameqqrant. Ruḥ di lehna. Ad d-nerr ccix ɣef yisteqsiyen. Ad d-nernu kan asteqsi-agi, syin akin a Smaɛil ad d-nernu kan ɣef yisteqsiyen. Allô, Nadia, Lydia. Anɛam, axir fell-awen. Axir. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix yiwet n lḥaǧa. Anɛam. Bxir a ccix. Xir lɛafiya, xir. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ une question vraiment. Anɛam, asteqsi-inem a Lydia. Maɛlic, aha, acu-tt? Pardon, yella lɛebd yesyan ccɣel de s'approcher de moi. Nekkini, la vérité, je suis une femme mariée. J'ai des enfants. La personne-agi, je suis une personne de famille. Lɛebd yettili-yi. Wellah, ara ak-d-iniɣ la vérité, si sendiḍelli, mačči di ddunit, ur iyi-tewwi lqaɛa, ur iyi-tewwi igenni. Je voulais dire, bɣiɣ ad nefhem asteqsi-inem, a Lydia. Aha, tanemmirt tameqqrant a Lydia, nefhem asteqsi-inem. Bɣiɣ ad d-tiniḍ acu ilaq ad xedmeɣ. Ok. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Ad d-nerr Ccix Burbiya ɣef yisteqsiyen. Nadia tenna-yak, bɣiɣ lɛid-agi tameqqrant ad ṣeddqeɣ ikerri i yigujilen, acu kan nekkini ur zelluɣ ara, ma yella ad iyi-yaweḍ neɣ ala. Yella uqbel-is aseqsi, Nasima neɣ ala, Nadiya-nni i d-ihedren ɣef ddeɛwat lxir. Aha, anɛam. Tenna-d aṭas n lmacakil i tesɛa. Deg uxxam. Deg uxxam. Tagi, am tinna n Nnbi ucbiḥ, asmi yiwwas yufa yiwen akka di lǧameɛ, yenna-yas, acu k-yewwin ad tettɣimiḍ kan di lǧameɛ, tugiḍ ad teffɣeḍ. Netta yella yetqelleq, yesɛa ṭṭlaba aṭas, ttalasen-as medden, armi ur yezmir ara ad iffeɣ. Dɣa yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ḍleb Ṛebbi sebḥanu ad k-ikkes ṭṭlaba-yagi, ad k-iɛawen, ad k-ikkes leɛǧez. Iwakken ad txedmeḍ, iwakken ad teffɣeḍ, iwakken ad tqableḍ lmacakil-agi. Dɣa yenna-yas, iselmed-as yiwen n dduɛa. Yenna-yas kul ṣṣbeḥ, ini-d: اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والبخل والجبن والهم والحزن وغلبة الدين وقهر الرجال. D dduɛa annect-ilat, yal taṣebḥit, il est très condensé, dduɛa-agi. Ɣef xaṭer akk d lumuṛ i ineqqen lɛebd. Acu lḥezn, yedker-it-id Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Lkasal, yeɛni, ad feclen ifassen-is, yedker-it-id. Aɛǧaz, medden si deffir-is, ṭṭlaba, uguren irkelli, yewwi-ten-id di ddeɛwa n lxir-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i wakken ad s-iselmed, sɛu lqewwa, dɛu, ffeɣ si lǧameɛ, ruḥ ad txedmeḍ ɣef iman-ik, u Ṛebbi, ncallah, ad ikkes iɣeblan-agi. Akka i s-nini i tagi. Ur ilaq ad teqqimeḍ bras croisés, mbeɛd, la, ffeɣ, essaie ad trégler les problèmes, tout le monde a des problèmes, ilaq ad ten-ternuḍ. Ilaq akken ad k-rnun, u dɛu Ṛebbi ṣṣbeḥ tameddit, kul ma d-tekkreḍ, kul ma truḥeḍ ad teṭṭseḍ, i wakken Ṛebbi ad yili yid-k, ad k-iɛawen. Akka ara texdem, ncallah, ad ruḥen, ncallah, iɣeblan-ines, ncallah, ad s-yekkes Ṛebbi akk ayen, yeɛni, i s-d-ifka n lmacakil. Aseqsi nniḍen, tenna-yak, bɣiɣ ad zluɣ ikerri, ad ṣeddqeɣ ikerri i yigujilen, nekkin ur zelluɣ ara. Ayagi umi zemreɣ. Lameɛna di ccṛeɛ, ay axir ad tezluḍ, ad tṣeddqeḍ s l'uḍḥiya. Yeɛni win izlun, lajer-ines. Tṣeddaq aksum-nni. Ad tṣeddqeḍ aksum-nni, ad tezluḍ. Wagi d lajer ameqqran. Ilaq ad yemzel deg uxxam-is. Ilaq ad tezluḍ deg uxxam-is, tura dinna, neɣ ad twekkleḍ i yiwen, maɛlic. Lmuhim d keččini i izlan. Fell-ak i imzel, amek i d-nniɣ zgelli-na. Deg uxxam-ik, d tama-k, deg ubaṭwar, kada, wagi ur yettbeddil ara aṭas. Axaṭer tezliḍ, tɛetbeḍ, tuɣeḍ-t-id, tesɛiḍ lajer ameqqran ar Ṛebbi sebḥanu. Mbeɛd tebɣiḍ ad tṣeddqeḍ s l'uḍḥiya-nni, d wagi i, akka i yebɣa ddin ad nexdem. Tura ma yella yexdem akken nniḍen, yesɛa lajer. Xaṭer tagi d ssunna lmu'akkada, tura ur yefhem ara yiwen baḍ-nni bessif ɣef yiwen, nekkni ad nawi ṛṛay n l'a'imma l'arbɛa i d-iqqaren ssunna mu'akkada. Ad ixdem à tout prix yiwen i wakken ad tt-ixdem amek i tt-ixdem Nnbi ucbiḥ. Asteqsi nniḍen ɣef l'uḍḥiya, ma yella ilaq kan ad yili d ikerri, neɣ tzemreḍ ad tezluḍ aqelwac, azger, ayen. Maɛlic, nenna-d yeǧuz. Nebda-d awal, nenna-d yeǧuz ad yezlu yiwen aqelwac. Yeǧuz. Aqelwac, wagi meqqar lmal, yeɛni amezwaru, wagi d lmal almas, win ameqqran. Nenna-d lmal-agi ama d axerfi, ama d aqelwac, yeǧuz yeɛni. Maɛlic, maɛlic, yeǧuz ad yaweḍ uḍḥiya tamma kamila, maɛlic. Ǧamila testeqsay ɣef win ara iẓallen ass n Ɛarafa, netta ṭṭlaba-ines n Remḍan i iɛeddan ur ɛad i tt-yerra. Maɛlic, ad yuẓam Ɛarafa. Maɛlic, bac yettruḥ ya lajer n Ɛarafa, ad yuẓam Ɛarafa, mbeɛd ad ixdem dduyun-ines. Steqsayen-aɣ daɣen ɣef ṣilat ṛṛaḥim. Ṣilat ṛṛaḥim. Ṣilat ṛṛaḥim ar imusnawen tcudd ar baba-k akked yemma-k. Bac ad nefhem mliḥ clair et net. Ad nili, amek i qqaren akken tura? Si baba-k, si yemma-k. Très bien. Ad nili cartésien, amek i qqaren? Ad nili cartésien, lmeɛna-ines ad nruḥ directement au but. Ayen i d-yusan s baba-k, ṣilat ṛṛaḥim, d leɛmum, d arraw-nsen, et ainsi de suite. Ayen i d-yusan si yemma-k, d lexwal, d arraw-nsen, d lxala, d xalti-k, d xali-k, d sin-agi mu neqqar ṛṛaḥim. Mbeɛd, rnun-d imusnawen wis tlata, d iḍulan-inek. Ma yella d yiwen izewǧen, yesɛa iḍulan, yesɛa ama d tamɣart-is, ama d atmaten-is, iḍulan. Voilà, les trois-agi i d ṛṛaḥim, mais surtout, surtout ṛṛaḥim i d-iqsed Ṛebbi di Lqur'an, di lḥadit, d ayen i d-yusan s baba-k akked yemma-k. Lehna testeqsi-aɣ-d ɣef tẓallit, tettaɛraq akka di tṣurtin. Maɛlic, maɛlic, fiɣer xaṭer-nni Ṛebbi yenna-d: اقرأوا ما تيسر من القرآن. Ɣrem awal n Ṛebbi sebḥanu. Donc, ma teɣriḍ-d l'aya, mbeɛd terniḍ-d aya, teɛreq-ak merra Lfalaq akked قل أعوذ برب الفلق, texleḍ-d akked قل أعوذ برب الناس, d Lqur'an irkelli, ulac ukelli fell-as. Yiwen ad yerr kan ddehn-is ar Lfatiḥa, taṣurt, yeɛni, n lwajeb d lferḍ, ad tt-iɣer ṣṣaḥiḥa, s lḥemdu, lḥemdu ilaq ad tili ṣṣeḥḥa. Ama ayen ad d-yasen irkelli après lḥemdu d ssunna. Donc, même ukan ur yeɣra ara irkelli, taẓallit tṣeḥḥa. Donc, ma yeɣra-d yiwet laya neɣ txelḍ-as irkelli, ur yettɛawad ara, taẓallit-ines tṣeḥḥa, ncallah. Yella-d usteqsi nniḍen ɣef tẓallit daɣen, tenna-yak ttẓallaɣ, acu kan sya ɣer da yettruḥu lmux-iw ɣer lumuṛ nniḍen. Di lweqt-nni n tẓallit. Ma fehmeɣ, tenna-d, teqqar-d, "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم" di tẓallit. Iǧuz, iǧuz, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ma yella lmux-ik yebda yettruḥu aṭas, yeɛni lumuṛ d-ittasen, qqaren-d balak d lwasawis n cciṭan, si lebɛed, yeɛni d-ittas lwasawis-agi, yiwen ad d-yini, "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم", i wakken ad ruḥen ixemmimen ur yesɛan ara, icudden ara tẓallit, i wakken ad ikonsentri di tẓallit-ines, ad iḍewwer akka udem-is ar lǧiha azelmaḍ, ad d-yini, "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم", ad ineffes cwiya akkagi, ama d-iniḍ ad isuffeɣ nnefs tlata iberdan, ncallah ad iruḥ. Ama hal iǧuz di tẓallit ad txedmeḍ akka? Iǧuz. Ad nernu, a Ccix, ad neṭṭef asteqsi nniḍen, syin akkin ad d-nerr ɣef Lidya akked, ncallah. Alu, Faḍma? Alu. Axir a Faḍma? Axir fell-awen, axir a yelli. Axir a Nna Faḍma, axir. Ça va, axir a Ccix, ça va. Axir a Nna Faḍma, kemmini amek tettiliḍ? La famille, ça va. Labas, kemmini tewwiḍ-d i taggara. Alhamdulillah, ddeqs-nneɣ kan a mmi. Awa, aql-ikem i taggara n tedwilt, yeɛni tewwiḍ lmisk. Walakin lbaraka, lbaraka tettili di taggara, di taggara n lḥaǧa tettili. Ṣaḥḥit, di leɛmer-ik, yerna ncallah lɛid-agi tamerbuḥt. Ncallah. Ncallah, ula d kemmini tawacult-inem. Tawacult-ik, akk l'équipe irkelli i yellan dinna, ncallah. Amin, ncallah, amin. Ncallah, amin, ncallah. Amin. Tura nekk bɣiɣ ad steqsiɣ. Anɛam. Win ara yezlun, c'est-à-dire, azger. Di sebɛa yid-sen, par exemple. Amek ara fken lewkala di sebɛa? Est-ce qu'ils vont passer un par un, neɣ amek ara xedmen? Anɛam. Voilà. Wagi d asteqsi? Voilà. D tarwa, d aya. Ruḥ di lehna. Ruḥ di lehna. Ɣef 11:56 n ddqayeq, ad d-nernu asteqsi aneggaru i wass-agi n lǧemɛa. Alu? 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 Axir fell-awen. Axir. Alu, oui. Asteqsi-inem i ccix a weltma. Oui. Asteqsi-inem, wacu uɣilif? Ccix Burziya. Anɛam, anɛam, am nessel. Axaṭer ur teqqim aṭas n lweqt. Ixef lɛid. Ixef lɛid. Aql wacu t-nzlu, akken qqaren ṣḥab zik, ur iban ara d acu, ur iban d aqelwac, ur iban qqaren. Qqaren-as war isem. Yeǧǧa-d ad tezlu ixef lɛid neɣ ala? Anɛam. Anɛam. Tanemmirt tameqqrant. Ad d-nerr ɣef usteqsi n Lidya s lemɣawla kan, ccix. Nekkini d tameṭṭut izewǧen, sɛiɣ arraw-iw. Tura, irkelli lmuxalafat-agi ccerɛiyya ad tili-d. Peut-être ar ɣur-neɣ di la Kabylie, c'est un tabou. Mais quelqu'un ur yezmir ad t-id-yini, xaṭer-nni tcudd à la famille, yezmer ad thuddeḍ axxam-ik, yezmer ad teḍru lejrima, yezmer. C'est tout à fait logique, c'est tout à fait logique. Lameɛna nettat ad teṭṭef, amek qqaren akkagi, ccaraf-ines, ur ilaq ara, yeɛni, ad teɛtadi yiwen fell-as, lxaṣuṣ ma yella d la famille, ad tefhem belli fais attention, lumuṛ-agi, fehmeḍ, ttqerriben ara ɣur-s, hada ma kan, sans faire un grand problème, peut-être ad d-yawin aṭas les conséquences plus graves. Donc, nettat ad teṭṭef ayen ilaqen, u ad terr tilisa, ad terr tilisa, ad terr les points sur les i, ad teqqim kan ar ɣur-s, u ad teṣṣer-it, u ad teṣṣer-it ɣef wudem n Ṛebbi subḥanu, akka, axaṭer ula di lḥadit iqqar-d: "من ستر مسلما ستره الله." Ur ttaǧǧa ara ad ɛtadi fell-as, walakin ad teṣṣer-it. Akka kan ad d-nini. Nna Faḍma testeqsa-yak-id ɣef lewkala n sebɛa yimdanen ay yezlun azger. S lemɣawla. Nɛam, tamezwarut ad d-neckeṛ aṭas Nna Faḍma, nettat, yeɛni, daymen i tedwilt-agi tsawal-aneɣ, ad tt-yeḥfeḍ Ṛebbi, ad tt-yeḥrez Ṛebbi, ad tt-yeḥrez Ṛebbi di leɛmeṛ. Ama lwakala, nniya mačči win yeẓra, xaṭer ma yezlu déjà azger, yeẓra belli ad yezlu ɣef sebɛa les familles. Donc, ulac win d-iɛeddi wayeḍ, ad d-iɛeddi wayeḍ, ulac win d-iɛeddin. Winna ad yezlu azger-agi ɣef sebɛa les familles. Yeẓra annect-agi, ad s-inin wagi, hada ma kan, c'est tout. Tenna-yak, seqsi aneggaru, ɣef ixef n lɛid, ur ẓran ara ma d aḥuli neɣ wa yessnen. Maɛlic, mačči d leɛyub anda yiwen ur iǧuz ara aqelwac. Maɛlic, nenna-d zgelli leɛyub imeqqranen, d aderɣal, yesɛa ara, yeɛni, aqejjar neɣ kada, d lumuṛ, yeɛni, meqqraḥen i d-ittbanen, win ur iǧuzen ara. Ama wagi, yezmer ad t-zlun. Maɛlic. Tanemmirt tameqqrant a ccix. Kem-iɛuzz Rebbi, Nasima. Ad k-id-nemlil di lǧemɛa i d-iteddun. Lɛid tamerbuḥt, incallah. Fell-ak, ɣef twacult-ik. Incallah, kem-iɛuzz Rebbi, lɛid tamerbuḥt irkelli, wigad ad d-ismeḥsisen, wigad di tedwilt-agi, irkelli, yeɛni, iselman n Leqbayel merra, wigad, yeɛni, ibedden ɣef ṛṛadyu Tizi Uzzu irkelli, incallah. Tanemmirt.